Чӑваш Енре 17 пин нумай ачаллӑ ҫемье. 2012-мӗш ҫултанпа вӗсен йышӗ икӗ хут ӳснӗ. Ҫакна патшалӑх пур енлӗн пулӑшу пани те витӗм кӳрет. Республикӑра вунсаккӑрмӗш ҫул Ҫулталӑк ҫемйи конкурс иртет. Ҫак тарана ҫитсе унта 3 пин ытла ҫемье хутшӑннӑ. Кӑҫал финала 23-шӗ тухнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чыслама йӗркеленӗ уява пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа мӑшӑрӗ саламласа ачасене ӑшӑлӑхпа юратура ӳстерсе ырра вӗрентекен ашшӗ-амӑшне тав турӗҫ. Чуна хумхантаракан, чӗрене савӑнтаракан уяв ячӗпе саламласа малалла та ҫавӑн пекех пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх питӗ туслӑн, хастаррӑн утма сӗнетӗп тата ӗҫре кӑна мар, пурнӑҫӑн ытти енӗсенче те тӗрлӗ енлӗ ҫитӗнӳсем туса пыма, паллах, сирӗн вӑй-хал та пултӑр, кӑмӑл та пултӑр. Мала тухнисене пилӗк номинацире палӑртнӑ. Муниципалитет шайӗнче ҫӗнтернисем хаклава хӑйсен ҫемйипе паллаштаракан, пысӑк йышӑн чун киленӗҫӗ пирки каласа паракан презентаци ярса панӑ. Конкурса пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн пултаруллӑ ҫемье ята Шупашкар хулинчи Семеновсене пама йышӑннӑ. 20 ҫул каялла пӗрлешнӗ Алевтинӑпа Николай пилӗк ача ӳстереҫҫӗ. Пирӗн ҫемье питӗ туслӑ. Эпир пурне те юрататпӑр, пурне те пулӑшатпӑр. Килте эпир аттене аннепе ӗҫсемпе пулӑшатпӑр. Эпир ытти ҫемьесенчен питӗ ҫын пек уйрӑлса тӑмастпӑр тесе шутлатӑп. Пирӗн йышӗ пур-ха ӗнтӗ, ҫавӑнпа ҫеҫ пуль. Анчах эпир мӗнле калас, килти ӗҫсене уйӑрса тӑмастпӑр, ку хӗрарӑм ӗҫӗ, ку арҫын ӗҫӗ тесе. Пирӗн ачасем те кирлӗ чухне унта арҫын ачасем апат пӗҫерме пултараҫҫӗ, хӗр ачасем унта, калӑпӑр, вутӑ туртмалла-и, килти ӗҫсемпе пӗр-пӗринпе яланах тачӑ хутшӑнса ӗҫлетпӗр эпир. Иккӗшӗн те ӗҫӗ пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ. Николай пирӗн телерадиокомпанире режиссер, Алевтина ҫамрӑксен театрӗн артисчӗ. Ҫемьен кулленхи пурнӑҫне те пӗрмай ҫӗнӗлӗх, хаваслӑх кӳме тӑрӑшаҫҫӗ. Ку конкурсра Семеновсем иккӗмӗш ҫул. Хатӗрленнӗ чухне ӗнтӗ питӗ интереслӗ самантсем те пулчӗҫ. Тахҫан манӑҫӑннӑ самантсене те аса илсе тепре чун витӗр кӑларса, тепре кулянса-и, савӑнса-и тунӑ самантсем те пулчӗҫ. Ачасене пӗчӗк чухнехисене тепре фотографисене мӗн чухлӗ суйласа илсе ҫавсене те хушса вӗсен ҫитӗнӗвӗсене уйрӑммӑн тупса, палӑртса, тепӗр хутчен пӑхса, вӗсем ӑҫта-ӑҫта мӗнле творчествӑллӑ конкурссенче ҫӗнтернисене тепӗр хутчен аса илсе ҫакӑнта ярса патӑмӑр та пире чӑнах та питӗ пысӑк хисеп турӗҫ паян. Социаллӑ яваплӑ ҫемье номинацире Ҫӗмӗрлери Пронинсене ҫӗнтерӳҫӗ ятне пачӗҫ. Хула, республика шайӗнчи ыркӑмӑллӑх проекчӗсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ачисем те ашшӗ-амӑшӗнчен пӗрре те кая мар. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи Матвеевсене туслӑ ҫемье тесе палӑртрӗҫ. Ҫичӗ ачаллӑ пысӑк йыш ҫемьере мӗнпур ӗҫе пӗрле тӑвать, лашасемпе кӑсӑкланать. Ӗҫе юратакан ҫемье ята Патӑрьел районӗнчи Ивановсем тивӗҫрӗҫ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Михайловсем, спортпа туслӑ ҫемье. Эпӗ хам ӗҫлетӗп учитель пулса шкулта, физкультура учителӗ. Упӑшка ӗҫлет спортивнӑй школӑра Тӑвайӗнче. Вӑл унта тренер-преподаватель футбол енӗпе вӗрентет. Мӗншӗн тесен эпир спортпа хамӑр та туслӑ, вӗрентетпӗр те ачасене. Харпӑр хӑйӗн ҫемьере хӑйӗн юратнӑ пур пуль. Эп, эп хам питӗ юрататӑп йӗлтӗрпе, унсӑр пуҫсӑр ишессипе. Ачасем ишессипе те, чупассипе. Упӑшка нумайрах футбол енӗпе, ытти те питӗ кӑмӑла, йӗлтӗрпе те. Ҫуллахи вӑхӑтра ӗнтӗ велосипедпа та, чупассипе те нумайрах. Ҫулталӑк ҫемйи 2022 конкурсра кӑҫал Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Яковлевсем ҫӗнтерчӗҫ. Ашшӗ те, амӑшӗ те ал ӗҫӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Аслисене кура ачисем те ҫемье ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ. Яковлевсем республика чысне Раҫҫей шайӗнчи конкурсра хӳтӗлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов.